tobe hakata siin seiklema, aga autoaknast ongi võib-olla siuke hea tutvumine alguses elu ja oluga. Siit sain valida. Nii jõudsin oma imearmsasse kodumajutusse, aga neil on kella 5-ni elekter ära, ma saan istuda siin pimeduses. Aga see koht on ikka džunglis, mis džunglis ja elu on seiklus. Kell on 5, ma olen puhanud, värske, valmis minema väikesele päikesetõusumatkale Pidurangala mäele, nii et ootan huviga. Nagu mu punane nägu viitab, siis ma tõesti ronin ise siia ja keegi ei kanna mind kätel. Dura baraka mangia, Santos en Kalegewa, Jeevita rasa matadhanuna, Satuta malangai, Dukka dandura atai. Läksime džunglisse. This is safari. Charaye santosai, sancharaye santosai, jivite santosai, sancharaye santosai, sancharaye santosai. Selle piraadimasinaga lähen nüüd kohe ise sõitma. Läksin oma hommikuselt seikluselt tagasi ja hakkasin siin voodis pikutades vaatama contenti, mis ma olin siis filminud ja ma olin nagu nii elevil, et et ma õppisin tuk-tukiga sõitma ja võtsin julguse kokku ja palusin tüübil filmida ja ta unustas nuppu vajutada. Break, clutch and brake, yeah. Thanks. Lõuna on nii tehtud ja nüüd aeg templit minna avastama. Paljudel budadel on varbad ühepikkused, sest buda on täiuslik. Tulin mahla ostma, need on valikud ja ma ei ole ainsana nendest viljadest proovinud seda Wood Apple'it, nii et ma võtsin selle. Sain kätte oma joogi. Täitsa õunamahla maitsega. Aga siukene tahkem ja natuke jäätist, mis pandi ka sisse. Väga hea. Ajasin selle mehega natuke juttu ka ja selgus, et ta ise kasvatab need puuviljad, millest ta neid jooke teeb. Ja ütles, et igati mahe ja ehe, nii et tänane hommikusöök on isegi minu standardite jaoks natuke liiga metsik. Nagu ikka, toit on ülimaitsev.
mis mu kõht ütleb, eks seda saab näha. Juhtus, et sain kuidagi bussi peale. Sõit õnnelikult üle elatud. Väga mõnus oli, aken oli lahti, varahommikune sõit, palav ei hakanud. Aknast nägi kenasti välja ja maksis ainult 236 rupiat. Seevastu taksova autos olnud 9000. Nii et igal juhul võit, kogemuse võrra rikkam ja raha ka rahakotis alles rohkem. Bussi peale saamine oli ka selline ehe kogemus. Lõpetasin seal kahtlases kohas söömise ära ja siis tuk-tuki mees viis mu bussi peatusesse ja seal juba oli buss kandi poole hakkamas väljumas, hakkas juba sõitma, tuk-tuki mees hüüdis talle, et üks inimene tuleb veel ja siis ma ruttu andsin raha ja siis ma haarasin mu koti ja siis juba hüppasin peale tagant uksest, sest see piletipoiss sealt eest uksest ütles, hüppa. Ja siis mõtlesin, äge. Baraka mangia, Santos en Kalegewa, Santos en Kalegewa. Jiviterasa matadanuna, Satuta malangai. Nii, nüüd ma olen omadega täitsa võsas, see väike aedniku mees tahtis lisaraha teenida ja siis kutsus mind täitsa rajalt kõrvale kuskile puude vahel. Tule ma näitan, väike sidrun, tule ma näitan, mis see nutmeg on. Praegu tule eestikeelne asi meelde. Ja siin vaadata, nuusutada, katsuda. Istusin korra jalga puhkama ja tahtsin uudisimu pärast vaadata, et kui palju ma juba samme olen teinud siin botaanikaaias ringi uudistades. Ja siis võtsin selle sammulugeja lahti ja mõtlesin, huvitav, et mis juhtus, et bussisõidu jooksul olen teinud 6000 sammu. See viitab sellele, kui sujub bussisõit oli. Siin kaardi pealt valmis, kuhu poole pean minema ja muidugi läksin täiesti teises suunas. Ma sattusin kogemata turule. See on ka omaette kogemus. Jälle leidsin rahulikuma koha, aga muidu on nagu päris. Seal turul ma tegin muidugi hästi asjaliku näo pähe, et fake it till you make it. Pea püsti printsess, tee nägu, nagu see peakski siin olema. Endal oli nagu, et appi. Nii mugavustsoonist väljas. Olen nüüd siin Kandiella rongi peal, esimese klassi vagunis. See on kõvasti rõpasem, kui ma arvasin, et see võiks olla. Mis pruusakas jalutas üle põranda. Ma ei tunne ennast mugavalt, aga mul on 6-7 tundi aega kohaneda selle ümbrusega. Nurisema, et ma ei ole ikka erilises vaimustuses sellest. Jah, Instagramis on imeilusad pildid, mis on tehtud sealt rongi uksest, aga see, et kui minna selle turistirongiga, siis on pidev tunglemine seal ukse juures ja ma ei taha minna sinna trügima, et siis nimetan aknast ja saan ka elatud.
mõtlesin oma ööbimiskohta, mis on mingi 3 kilomeetrit linnast eemal jälle kuskil džunglis, see on nii äge on, sest see on nii ehe elu siin. Ma pidin kõndima lähimast teest mingi 200 meetrit, millest 150 raudteerööbastel üldse siia saada, sest mingit teed ei tule siia ja siin on ainult 2 tuba, mida välja üüritakse, nii et üliäge. Dura baraka mangia Santosen Kalegewa Santosen Kalegewa Väga tuttavaks. Siin on mu toakaaslane. Ta on alles hästi tilluke. Ma ei tea. Ma olen nii õnnelik lihtsalt, et ma saan siin olla. Mul on ööbimiskohast kaasa banaane, et mida matkal olles näksida. Ja nüüd ootabki mind ees väike matkakene. Loodan, et tuleb äge, et vaated on ilusad. Let's go. Jeevite rasamatadänuna Satuta malangai Mu ööbimiskoha omanik hoiatas mind inimeste eest, kes tulevad pakkuma ennast teejuhiks ja siis küsivad raha. Ja ma mõtlesin, et küll ma välja selgitan, mis on mis. Ja siis hakkasingi tulema, aga seal mäejalamil on nagu nii mitmeid käike, mis lähevad inimeste majade juurde ühele poole ja teisele poole ja ma olin korraks segaduses. Aga siis mu sisetunne ütles, et lähen sinna ühele poole. Aga siis ma nägin, et mu ümber hakkas tiirutama üks kohalik ja siis kes nüüd näitas, ei, et sa pead ikka sinna poole minema. Läksin teise sinna poole, siis ühesõnaga, siis ta pakkus ennast teejuhiks, sest et ilmselgelt ma ju ei teadnud, kuhu ma pean minema. Ja ma lasin tal natukene ennast juhatada ja ma ütlesin mäenõlva peale, vaatasin alla ja ma sain aru, et tegelikult sealt, kus ma alguses minna tahtsin, ma oleks jõudnud samasse kohta välja. Ja ta kasutas ära seda nippi, et ajada mind segadusse, et ei hoopis teiselt poolt, et siis ma tunneks ennast ebakindlalt ja palkaks ta. Ja siis ma ütlesingi talle, et kuule, et tead, et tegelikult ma tahan üksi minna, ma tahan ära eksida, ma tahan jälle oma teed leida ja ma ei taha maksta. Safarile minek. Charaye Santosai Sancharaye Santosai Jeevite Santosai Judy enne. If it doesn't come, it's okay. Is it? What? Yeah, it's going. Yes. Malangai Satuta malangai Tukadandura atai Sancharaye Santosai Sancharaye Santosai Jeevite Santosai Sancharaye Santosai Sancharaye Santosai Üritasin vette minna, mõtlesin, lained on suured, aga eks ma olen siin madalas niimoodi, et jalad põhja ulatuvad. Või karsumm kohe pikali, laine tõmbas jala alt ära. Siis ma mõtlesin, savi, et ma võin ju istuda siin, lasen lainetel ennast nagu mõnusalt silitada ja naudin sedasi merd. Ja siis iga kord, kui laine tuli, nina auku soolast vett täis. Siis kui ma mõtlesin, et okei, et aitab küll see vapper olemisest ja selle sooja mere nautimisest, et aeg püsti tõusta ära minna. Ma tõusin püsti, ma tundsin, et täiesti pael. Keegi oleks nagu mingi kühvliga mulle liiva pistnud püksi. Ja seal rannas ei ole duše, kus seda maha loputan, nii et ma reaalselt tulin nagu mingi kaka oleks püksis ruttu siia ööbimiskohta. Sancharaye Santosai Sancharaye Santosai